Poštovani prijatelji, dragi gosti, dobroveče i dobrodošli na peti kolegi, da kažem, jubilarni sajam knjiga u holu Centra za kulturu. Kao što vidite, ove godine sajam izgleda drugačije. Mi smo se trudili da ove godine to ne bude samo prodajni sajam, odnosno samo sajam prodaje knjiga, već da ga obogatimo sadržajima neke druge prijatelje. Ove godine smo sa sajam planirali 8 književnih večeri sa pratećim sadržajima. Sajam će pratiti prodaja umetničkih, da kažemo, predmeta, slika i predmeta koji su radili deca sa posebnim potrebama. Ja bih se zahvalila ovom prilikom što ste došli i nadam se da ćete propratiti naš program, a nešto više o programu će reći gospodin Aleksandar Vidić. Hvala, dobrodošli. Kao što vidite, otvaramo peti sajam. Već postaje tradicionalno i nadamo se da će se naći na mapi stalnih manifestacija grada. Ideja o sajmu je već začeta, već negde krajem prošle decenije i realizovana, tako da kada izbrojimo godine unazad, ovo je stvarno peti sajam. Ovo je jedan od načina da odbranimo sopstvene vrednosti sebe i u vreme potpuno opšte apatije i sistema koji su potpuno bez sadržaja ili imaju samo okvirnu formu. Knjiga i nacionalna kultura su jedan od posljednjih uporišta da odbranimo prave vrednosti, da odbranimo sebe i da tako opstanemo. Materijalni svet sigurno neće učiniti opstanak jednog naroda bez duhovnog. Apsolutno svaki narod će propasti kad pre ili kasnije. Što rekao, ovo je jedan od načina da se odbranimo od toga, zajedno sa vama. Prvo da se zahvalim Centru za kulturu na istrajnosti koji zajedno sa nama, posvećenicima prema knjizi, što pesnicima i piscima, što ljudima koji vole knjigu i bave se knjigom na različite načine, uspevamo da zajedno sa institucijom koju sam pomenuo i koju se još jednom zahvaljujem u ime svih, uspevamo da na neki način održimo neku vrstu tradicije, neke godine manje uspešno, neke više. Mislim da svakako svakom ko drži do sebe i do sopstvenih vrednosti i ljubavi prema sopstvenom narodu, sigurno će naći barem prijatan i ugodan trenutak ovde među nama ovih 16, 17, 18 dana, koliko već ove godine će trajati sajam. Vrlo je prijatna informacija da kažem da ove godine sajam traje inače duže, obično počinje 15. 16. što znači da se on proširuje i nadamo se da će njegovi korak biti više. Još jednom hvala vam svima, družite se sa nama svih ovih dana do nove godine, pa ćemo naći način i promeniti formule za nove godine se družimo na druge načine. U toku sajma bit će propratne manifestacije osim što će manifestacije i događaje kroz svoje programe Centra za kulturu manifestovati narodu koji dolazi, to je publici, tako ćemo i mi zajedno sa Centrom za kulturu ovde ponuditi nekoliko književnih večeri, pre svega večeri poezije, više je zastupljena ta književna forma, većinom će nastupati pesnici uz jednu prijatnu, ljubivu atmosferu, koji se to nazvao, uz gitaru, malo muzike, dosta poezije sa izmenjenim sastavima i već vidite na programu otprilike šta je zapravo fiksirano da će se dogoditi. Čekamo vas na programima, a zajednički proglašavamo sajam otvorenim.